Doon na guys. Kung ano, Pasit Canton. Kitnan si rong boss nga, kung doon si rong guys, Pasit Canton. Kaya kung gipost ba, yapon ako. Kung gilibre, may Jollibee. Na, yung Jollibee, gilibre yung Jollibee, oh. Diba? Jollibee na, Jollibee. Ako baon na yung kusang kaiwa ni. Na, kusang kaiwa, oh. Ini siya para pangyapon ni kung hiwa. Kasi tatapan ka nun, okay. Jollibee ni siya, oh. Na, Jollibee, chicken. Salamat kayo sa imong libre nga para dito na ko. Dang pangyapon ko. Dapat doon. Pwede malikayan diri Canton. Ari, itungtong na ko ni. Dapat sa sawan. Hapin ni. Magkinamot ra ko guys. Magkinamot ko. Dako sa hiwa ko eh.